Jalan. Tarik. Maju. Satu. Satu. Tarik. Sikut. Potong. Kemplang. Ya, jauh. Susul. Sikut. Tarik. Tekuk. Samping. Dua. Susul dua kali. Dua. Dua. Tarik. Seperti ini. Ingat nggak? Itu nih kagak. Ya, ayo sekali lagi, sekali lagi. Sekali lagi ya. Hormat. Benar. Ya, ayo. Siap. Pasang. Maju. Satu. Satu. Tarik. Tarik. Sikut. Ikut. Potong. Potong. Kemplang. Kemplang. Sikut. Jauh. Ikut. Susul. Susul. Ikut. Ikut. Pelang. Tekuk. Set. Jalan. Lalu. Susul dua kali. Tarik. Ingat nggak? Ingat gak? Gua mau inget lo. Ya, coba satu, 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 satu. Siap. Ya, yang hebat dulu. Dua dulu. Yang hebat dulu. Udah nggak muda. Udah. Udah nggak muda. Tua-tua juga cuma. Enggak ada tuanya. Iya. Huh. Itu. Ya. Potong. Tuh. Kemplang. Heeh, jauh. Tuh, iya. Tuh. Iya. Sikut tadi. Iya, lepas. Samping ambil. Tuh. Deden. Dua, susul dua kali. Tarik. Iya. Coba yuk. Ayo. Yang benar. Pukul. Tarik. Ah. Ikut. Ah, potong. Kemplang. Dua. Susul. Iya. Ganden. Susul. Iya. Tuh. Coba tong, lu tong. Latihan bareng lagi gua lupa. Bareng, bareng, bareng. Bener bang. Bareng berdua, Cep, ayo Cep. Ayo coba berdua. Ayo. Yuk. Eh. Yo. Oh. Oke. Nah. Kayak berak nih. Nah. Yuk. Tarik. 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 Sikut. Ya. Berak beneran dia. Eh, terus, terus. Yuk. Itu jurus ikut membuang angin. Kayak jurus kungfu. Ya. Yuk. Kuda-kudanya dulu. Ini udah bener Nah, banget. benar begini. Oke. Ya. Terus. Tarik. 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 Ikut. Potong. Sikut. Ah. Iya. Kemplang dulu. Jauh. Jauh. Tuh. Sikut miring. Sikut. Lepas depan. Tanding samping. Sedul dua kali. Nah, Tarik. tarik. Nah, itu Apa tuh? Maknanya tuh apa tuh? Cep. Bisa Gimana? Tadi sikut potongnya gimana? ada tuh. Iya. Wah, bisa tendangan bisa tuh. Bisa. Tuh. Ah, Boleh juga bisa. Bisa. Dia tendang. Coba jajal gua tendang. Iya. Sebelah sini. Tendangnya pakai kanan kan? Iya. Ya. Madep, Cep. Madep ya? Nah, Tuh. Tendangnya kemana nih? Kemana kek? Tuh. Tuh. Oh gitu. Terus? Fungsinya nih. Gua begitu bisa. Oh, iya. Nah. Lagi coba yang benar, serius, yang serius. Bikin Tendangnya, buat. Potong, Cep. Tuh. Potongnya jangan begini, Cep. Tetep. Potong. Oh iya. Ya, Nek. Tuh. Wah, Ah. liatin dulu. Iya, Nek. Kurang pendek lo nya. Iya. Apa gua yang ketinggian? Iya, sini. Gua kasih ini. Dia kan tinggi. Oh iya. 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 Tinggi tendangnya. Iya. Wet. Wah. Iya bener. Ya. nih. Pegangin supaya gua kaki jatuh. Iya. Pegangin. Ya. Nah. Yang diambil sini juga bisa patah nih. Iya. Bener. Ambil sini juga bisa. Waduh, jangan sebelah sini, Pak, jangan. Eh, paham ya? Paham. Nah, sekarang nanya apa lagi? Ini dia yang nanya, gua udah paham, Bang. Oh iya. Kalau saya masih ngeliat dulu. Nih, Ya. tadi kan ada yang begini nih, set, Set. tuh, tuh. Ya, nah Ya. itu Cep, coba ganden samping, coba lu pukul, tuh, cek tuh, Tuh. tuh, tuh, Lah. Nih. Ya, ini. Udah. Ya. Jadi begitunya tuh. Tadi kan sok sok tek tuh. Cuma kalau terusin patah Bang Guru. Iya. Iya. Tuh. Coba lu. Hah? Atau Betul. kalau kita dipegang, ganden, pegang. Tuh, tuh. Es. Ya, tuh. Ikut ya. Tuh kalau kita terusin, tapi kalau setengah, cek nih. Kan nah, tuh, tuh. Ya, paham? Nah. Terus yang gini, yang kayak dikait tuh. Kan tadi begitu tuh. Gimana? Begitu, begitu tuh. Ya. Nah, sekarang kesininya tuh. Nih, pukul. Ya. Tuh. Ya. Kalau makin kenceng makin Halo. tolong ya. Ya, ayo. Tuh. Ayo. Pelannya, pelannya. Pelan. Slow motion. Tuh, set. Sini. Tuh, tuh, tuh. Ya. Bisa juga kita pakai ini begini, Bu. Ayo pelan, pelan dulu. Tuh, set tuh. Next sini. Nah, jatuh tuh. Nah, Geledak dah tuh, geledak lagi. tuh. Urusannya geledak Iya, dah tuh. nih. Tuh, set tuh. Ini ke sini nih. Nih. Ini ke atasin dulu. Mau pukul. Ini ambil ke atasin dulu tuh. Biar kita masuk sininya lega. Tuh, dek nih. Eh, lagi cek. Set, tuh. Lagi, tuh. Tuh, set. Tapi kalau kita giniin, ya pakai ini. Nih, ayo dah. Pelan. Saya mulu. Iya, emang. Dia ganti apa? Ayo, ya. Lu gimana yang tadi Ayo. gedean badan lu gedean. Semangat. Ayo. Yang pukul. Ya. Tuh. Full. Tuh. Tuh. Ya. Kan begitu. Ini ambil nih tuh. Tuh. Nah. Jadi pakai ini bisa Tapi kalau barengin. Bisa diambil juga ya, saya pakai. Bisa, kalau ke situ bisa. Ya, Tapi bareng. kita kan pakai yang kita artiin lagi ininya dulu nih. Ayo. Tuh. Sini, pukul. Yuk. Tuh, tuh. Ya. Jadi bisa nih, tuh. Ini nih. Jadi gini. Bundak. Jut tuh atau barengin sama ini nih. Jut tuh. Ya, Jadi langsung masuk kita ke dalam. langsung masuk. Jut atau mau ke sini. Pukul. Tuh, ke sini, tuh. Sama nih, ini nih. Lagi. Pukul. Cek tuh. Tuh, ya. Tuh, dua. Pelannya, pelan. Set tuh. Nih, set tuh. Ya. Kalau dia nangkis, tadi, oh, sek, kan dia nangkis nih tuh, sek, masuk tuh. Ya, kan tangga tangkisnya coba. Sek, tuh, tangkis, sek, tuh. Masuk sini. Leher kena ya? Iya, tuh. Jadi dia tangkis, turunin dikit. Paham? Iya. Yang mau ditanya apa lagi? Itu tadi nih apa habis mukul? Hah? Tarik begitu. Iya, kita kepukul dong. Iya. Kamu pukul nih, nggak bertarik gitu. Bukan itu kan kita nangkep kan tak tuh. Gini. Coba. Tuh, Ini. coba nih yang udah lamaan kasih Iya, tahu. nih. Ya. Wah, Pukul. boleh. Nah, Oh. ini kan mau tangkep nih. Tuh, tarik. Nih, tarik ke belakang. Nah, saya kan ke bawah nih. Iya. Ini sodok. Wah. Oh, gitu. Tuh. Gitu maksudnya. Begitu doang. Enggak. Coba Coba lagi nih, lagi nih. Iya. Nih, lagi nih. Perhatiin ya, perhatiin ya. Pukul. Yang benar ngasih tahunya. Tuh. Tarik. Tuh. Oh, sente. Malah nariknya Mantap tuh. kenceng. Cuet. Nah, Kurang kenceng nih nah nyaranya. tadi begini nih, tadi kan kesini, sekarang kesininya tuh. Ya, nih. Mau samping. Ah, ah. Sek, tangkap. Tangkapnya gimana tangkapnya? Saya Coba dulu ya. dah, saya dulu dah. Nah, coba. Hek. Tuh, kan begitu. Tuh. Ya. Kalau mau dibanding jatuh. Iya. Pelan-pelan, Bang. Ininya, Bang. Ayo. Iya, sana ngeliatin nih. Soalnya itu Cek. tuh, Tuh. tangannya. Masuk. Cek. Tuh, masuk tuh. Tuh. Ya. Tekuk dulu Ini makanya tekuk. tadi kan. Kalau kita bisa mundur, Makanya mundur. tadi ada tekuk dulu ya. Baru awal. Baru Iya, Wah. tekuk dulu. Wah, iya. Nah, ada lagi? Kalau saya mah cukup kayaknya nih. Eh, cukup. Yang lain? Cukup, Udah Bang Guru. paham, Mami. Cukup. Ya udah. Ah, yaudah hari ini kita cukupin dulu ya. Diingetin tuh ya. Tadi ini begini ini Naryo ya, ingetin ya. Cep, Ya. Fahmi ya. Siap, Oke. Pak Guru. Ya. Sekarang kita istirahat dulu dah ya. Yuk kita istirahat dulu. Ya.